Te ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te icche toma idu ilung ekko nuo video review guribatte, ar ekkena sigon sagon gurinei update dibatte. Te bhei bon lok, 17 tarigot ekko ganor teaser mane release oye Allyang Production se YouTube channelot. Gano nangan olode Ubot Duri, thik age? Te se gano review an icche mui toma idu guri dongor. Video bo mujungedi jebar agedi tomare ekkena hujuli gurim, tumi jahini song jirko artist to mui interview long ba biography video baneyong, sigun jani tumi no so de hamakkai gurinei siyo, karon ama artist to bisoye hobor pana dorkar mane, thik age? Te ei video bo description ot se video no link ani mui di dim, tumi hamakkai gurinei siyo goi. Bhei bon lok, teaser, Chakma de teaser mane hottan ekkena aro, hottan ekkena aro dile mane sen hobor pana ki gan ejer gurinei, thik age? Te mui mone gorong mane te puro gano do hikke obo hobor pabi nei, hintu mui mone gorong ei gano sangadik gurinei dol obo, karon je pekko uribo bile siyen okto tun duri phul parai. Te edekkena guri tara dun seno mane gom lakke. Te singer un lakke Dangu Noyonmoni Chakma, te ikkunu production house hulle ena, ta gele bar ikko video banai guri dong, je bon gurinei tar review guri dong, thik age? Tar ude mile singer bo olode Dangubi Devika Chakma. Te taro mane sangadik gurinei dol contribution age ama Changma somajot. Te ganno likke, tar poredi compose gocche, aro hi hoide direction purabe gocche olode Dangubi Joya Chakma. Taro sangadik guri contribution age mane. Casting gocchonde olode Dangu Gyana Ratan Chakma aro mane Dangubi Poranbi. Te bhei bon lok, teaser an mor monot pocche de olode scenery ani. Ek nombor do mane milebo mane park-ottun, resort-ottun niler parapang de. Te di nombor olode morotto pijedi mane background-ot waterfall, mane waterfall pani poreli monottun. Tin nombor olode mane mono uguredi tara jadon, mane adi adi jadon, ekdom scenery. Te siyot mane meg sak, meg porette hugo ba meg sik gurinei poreli mane siyen gom lakke. Coming soon jiyot lega age siyot sangadik guri dol lakke. Tar poredi tara dress-o mane tin polla bodolon. Ekkena guri teaser-ot tara tin polla dress bodolon, bari gom lakke mane. Tar poredi ekka ek polla dulette, se dulode siyano mane gom lakke. Te overall sangadik gurinei gano dol obo mui mone gorong. Tar poredi music-an olode director Moneswar Dey, tare first time mui degilungi, huttun de hobor no pang. Hintu ta music-an sari gom lakke, especially mor mon lakke, jekkene coming soon ude noi, ei se portion tumi suni siyo mane pura ekdom music puro hobar nei mane. Aro ekkan hoda note guribar age, bego pacche jekke gano gai, "Ubot duri," sikke gurinei ekka mane slow gurinei gai. Tar poredi morotto pattern jekkene eje, ekdom tani gurinei eje mane. Tani gurinei mane gojabo tare je bari gom lakke, mane Dangu Noyonmoni Chakmar mui mone gorong ibe ekdom nuo rubor mane. No so de hamakkai gurinei siyo goi, ei video bo description-ot se teaser-or link-an mui di dongor, hamakkai gurinei subscribe goccho se channel-ot, karon se channel-ot de mane release obo, channel-or nang olode Allyang Production. Te shooting location je Mizoramot gocchon, hintu Aizawl-ot je capital age, Mizoram capital, se hai hure Thenzawl, Mufang, se suk sik gurinei bile jaga age, se hoi gocchon. Mui somoi pele mui hamakkai gurinei berim, karon scenery mui sangadik guri mon hocche. Te gano sangadik gurinei dol obo. Tar poredi bhei bon lok, release homole obo siyan hoi dong. Release obode ejette sukkurbare, Friday, thik age? Icche olode budbar mui video bo mane tomare upload guri dongotte. Tar poredi mane, tar mane pochu, hille brisputbar, sukkurbar, sukkurbare obo. By chance no ole tale hissu problem te pare, sone te pare, hintu tentatively obar agede, mane sukkurbare. Ei video bo idur, jani review an gom peye de tale ekkena like, comment, share guri diba. Ar jodi first time channel iccho de tale tomare hujuli gurim, doya gurinei channel subscribe guri diba. Lak pebong next video, check comment box-ot comment thakko, bye bye, take care.